Payah kalau orang mau tawar 5.000 saya nggak jual. 5.000 kali, apa? Gua kepret lu. Ini payah buat orang tua gua. Orang tua. Waduh, Bang Wali katanya bukan main-main, nggak dijual. Payah 5.000. Ya, duit 5.000 berapa menit sih? Dapatnya 10 juta. Ya? Tapi payah harganya. Bentaran lu ya? Iya, Bang. Tapi ini lu yakin dia bakal beli ya? Kagak, bahkan dia bohong. Soalnya kalau paman lu hampir nggak bayar duit gue, ntar kalau orang kagak. Saya udah berhenti jadi ansip, kan bisa narik. Iya. Nah, gitu maksud saya. Ada warisan lu yang dijual? Iya, kalau ada mah saya nggak kemari, Pak Amir. Maksud saya ini ya karena kita kan kemari ada mulanya, saya mau, aduh gimana ngomongnya Pak Amir ya? Hah? Saya jadi kagak enak bener ngomongnya. Mau ah, tiba ngomong nggak apa-apa, keluarin semuanya. Isi hati lu, tangan lu gue copot apa? Dapat duit belum dapat mati urusan lu deh. Maksud saya meminjem duit deh, lu ketahuan anda minjem duit. Oh, nganggap orang tua terus minjem duit? Iya. Hah? Maksudnya sedikit minjemnya saya, cuma nambahin buat beli angkot doang. Berapa duit, Maling? Ya, cuma 10 juta. Astagfirullahaladzim. Apa gantinya ntar lo? Ya kan nanti 35 juta itu uang komisi saya lah saya ganti. Lo tuh komisi masih jadi angin. Tapi kan hari Senin pasti, Pak Amir. Itu orang udah nggak, mukanya muka kagak bohong itu orang, Pak Amir. Dia takut sama saya berapa heran. Orang saya ancam waktu ketemu jalan. Lu bilang apa? Jangan coba-coba. Meleset sesuai perjanjian Bapak. Bapak belum kenal saya siapa. Siapa? Yeah. Saya juga bingung. Lo bingung diri lo? Iya. Jangan takut, Pak Amir. Saya selesaikan begitu. Senin jam 12 kagak meleset pisan. Saya udah janji angkot. Nah sekarang kalau umpamanya, ya namanya orang kan notaris nggak setuju suratnya nggak jadi. Terus lu udah minjem duit 10 juta, bayarnya pakai apa ntar? Jangan takut. Yang di samping kelurahannya tanah siapa? Tanah siapa? Tanah siapa emangnya? Tanah siapa emangnya? Siapa yang tahu? Jangan takut, Pak Amir, jangan takut. Itu rumah yang lu tinggalin bukan nama lu? Bukan. Namanya bodong. Mertua saya emang itu. Nah, tapi lu mau ganti gue ntar jual pakai apa lu? Ya, yang namanya orang hidup kan rezeki Allah yang ngatur, Pak Amir. Hebat amat. Gitu. Tenang aja. Supaya ini saya udah janji. Tapi itu orang nggak bohong ya? Bohong, gue bakalan. Pakaiannya. Kesatu kan dia bawa bini. Emang saya tahu banget di Jakarta pengusaha paling besar dia itu. Ini ngomong saya benerin dulu ya, Pak Amir ya. Nanti anak-anak biarin gue bawa sekalian. Berarti jadi minjem. Ya kalau ada. Ya karena lu udah anggap gue sebagai orang tua, ya mau nggak mau gue mesti nggak. Saya sekali lagi kalau bukan orang tua kagak berani ngomong begitu sama Pak Amir. Emang berani? Lah, tadi Pak Lurah aja nanyain, lu mau perlu duit beli? Saya bilang enggak. Lu nggak mau minjem Pak Lurah? Ngapain? Sama gua aja lu berani. Karena orang tua saya. Kan saya udah ngomong, jangan kan disuruh hidup. Tuh, mati saya siap asal Pak Amir yang nyuruh. Gitu. Bener. Iya, ini payah kalau orang mau tawar 5.000 saya nggak jual. 5.000 kali, apa? Gua kepret lu. Ini payah buat orang tua gua. Orang tua. Waduh, Bang Wali katanya bukan main-main, nggak dijual. Payah 5.000. Ya, duit 5.000 berapa menit sih? Dapatnya 10 juta. Ya? Tapi payah harganya. Bentaran lu ya? Iya, Bang. Tapi ini lu yakin dia bakal beli ya? Kagak, bahkan dia bohong. Soalnya kalau paman lu hampir nggak bayar duit gue ntar kalau orang kagak jadi lu gue bui lu. Saya datangin tuh orang. Ngapain? Ya, kita datang aja saya tahu. Iya. Dapat 10 juta dari gua. Berarti jadi ansip gua narik. Pak Amir balik lagi nggak sih? Ini kebetulan duit baru habis gua ambil dari bank. Nanti nggak lo? Ya, ini duit sebenarnya gue bakal kasih saudara gue yang mau beli rumah. Lo kenapa? Duit baunya wangi. Oh iya, duit kalau dari bank wangi-wangi semuanya nih. Ngomongin di baju apa ya Pak Amir? Nih, 1 juta, ya, Pak Amir. 2 juta, 3 juta, 4, 5. Ini belum mati urusan dulu. 7, 8, 9, 10, hitung di atu-atu lo. Kayaknya saya percaya sama orang tua. Oh iya, kalau udah anggap orang tua ya. Ini duit saya terima supaya apa yang Pak Amir kasih ikhlas dan rida. Ya supaya Ridho. Hah? Ridho. Ya, Ridho 92. Nggak boleh diganti-ganti kalau urusan agama, tau nggak lo? Gitu ya, iya ridho gitu maksudnya. Bawahnya bingung Pak Amir. Hah? Taruh aja situ, buka itu. Sebab apapun ya, kita kalau naruh duit sembarangan. Lu baik-baik lu sekarang zaman rampok lu bisa dibunuh lu. Ada kain sarung nggak tuh? Apaan? Kain. Masa duit taruh di kain kali? Lah, siapa tahu orang lihat di jalan kalau kita keredong, Mak. Kenapa Bang Mali dingin amat? Lagi kurang sehat, bisa alasan begitu. Ada kain. Maaf nih saya jadi nyuruh Pak Amir nih. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Buat anak nggak apa-apa. Buat Tapi kan orang tua saya kan. Cakep bukan gencet. Aduh, jadi saya pakai kain Pak Amir jadinya aduh ngerugin 2 kali dong Pak Amir saya. Jadi nggak jadi? Ya biarin saya pakai dah. Saya terus terang aja kan. Pak RT, mertua saya sering ngomong, apa? Nasihat Pak Amir perlu dipakai tuh, dia orangnya baik tuh. Lu ngomong gitu? Tanya. Tuh, karena alasan kita tepat. Iya. Ngomong. Dapat isi Pak Amir ya. Ya, baik-baik deh. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apaan? Saya datang kemari terutama Mpok jangan kaget. Ya. Ada apa? Ya kayaknya kalau saya nggak sampein ini kan amanat, penting banget, Pok. Kayaknya paling tibang 1 hari ini sama besok sore ada kali, Mpok. Ada di rumah ini. Ada di rumah ini maksud lu apa tuh? Gua nggak ngerti. Maksudnya ini rumah udah dijual. Udah dijual. Jadi? Ya mau Pak Amir ya mau kagak mau ya Mpok harus pindah. Pindah? Iya. Wah, nggak begitu aja deh dia. Lah. Ngegusur gue, sonder ada pesangonnya. Kalau dia mau ngusir gue dari sini nih ngusir, dia mesti ganti kerugian gue 100 juta. Tahu nggak? Gue kan kontrak di sini. Jangan seenaknya dong. Ini ngomelnya sama saya. Sama siapa kek? Lu yang ngomong sama gue ya sama lu lah. Wah, gue kena sasaran dong. Maksud saya kemarin cuma ngebilangin Empok siap-siap. Gue nggak mau tahu, Mak. Mak, nggak boleh sembarangan dong. Enak aja. Usir begitu. Wah, ini nyampur aja buah nangka. Kita mau diusir, Mak. Soalnya saya pakai ada pesangon. Mau diusir? Dari sini. Mak, rumah ini mau dijual katanya. Ini begini, saya datang kemari. Perintah Pak Amir, siap-siap cari truk atau cari apa saja, ya. Kontaknya paling 1 hari ini sama besok. Ini rumah udah diukur, udah dijual semua. Udah dijual? Iya. Lu biar punya pikiran, jadi orang. Mentang-mentang gua orang susah, mentang-mentang gua kagak punya laki. Apa gua nggak kuat bayar? Hah? Usir orang begitu aja, pikirin dulu dong. Kemarin-kemarin kasih tahu. Dulu. Jauh-jauh hari masa sekarang. Nah. Punya otak apa kagak sih lu? Mentang-mentang gua orang susah, seenak lu aja. Mengapa jadi apes sama gue ya? Mak, ini ngomelnya sama siapa, Mak? Sama yang jual, siapa yang jual? Yang jual najar Amir, saya mah cuma ngebilangin, jadi gue yang disongsong. Lu bilang masih gendut tuh. Soalnya gue lagi emosi, gue mau siapa aja yang ada di sini gue melin. Ya saya sih cuma bilang, emang tadi kontaknya bagaimana? Setahunya emak, bisanya emak marah begini. Kontraknya kan gue nerusin. Saudara punya. Saudara. Terus? Jadi udah dibayar sekaligus sama saudara. Saudaranya pergi kerja di Arab, jadi kita yang di sini. Gue nempatin di sini. Kontraknya dipindahin kepada waktu saudara itu sama emak. Kontraknya dari ya, emak ke sini. Dipindahin nama? Iya. Lah enggak, gue mau suruh nempatin aja. Wah, salah. Salah, Mak. Salah apa gimana? Maksudnya begini, kalau kontraknya tadinya saudara emak yang kemari, itu kan atas nama dia. Kalau emang sekarang yang emak ngontrak ini sama empo sama si Mamet ini, ya harus nama emak. Ye, pokoknya kan gue tinggal di sini, yang penting itu setiap orang tinggal di rumah orang tuh kalau mau diperluin rumahnya, orang yang mesti kasih pesangon. Cengar. Bibir lewat kayak mede. Ya. Jangan pakai ngeledek lu, Li. Gue orang udah tua. Makanya mak udahnya miskin mikir dong. Udah gini hari masih ngontrak aja, beli dong rumah sendiri. Duitnya mana? Lu yang ngasih? Lu bagi lo. Hah? Lo. Orang-orang rumah sekarang nggak mahal, mak. Berapa duit? 100 perak bisa dapat. Rumah apa? Tinggal nempatin kalau mau, cuman buat amangannya saya nggak tahu. Oh, tipenya tipe berapa? Kalau tipenya saya nggak tahu, ukuran mah sedang aja dah. Tipe BTN 21, tipe 21. Biasanya BTN itu mah. 18. Nggak ada ukuran tipenya ini mah. Batako. Nggak tahu dah. Ini mah pokoknya asal muat aja mak. Nggak bayar dah. Rumah perumahan? Rumah Gretan. Ya. Gretan. Ngelawak aja lu. Oke deh ya.